Helo yna, noswaith dda i chi, a blwyddyn newydd dda hefyd. Nawr, mae cyfnod y dolyg yn brysur dros ben yn y byd pêl-droed, ond yn uwch gyngred Cymru mae fe'n dyngedfennol hefyd wrth i'r toriad yn y tymor agosau. Pwy fydd yn cyrraedd yr hanner ucha felly? Wel, Met Caerdydd oedd yn y chweched safle holl bwysig yna cyn y Nadolig. Ond, ar ôl colli ar Oil San Steffan yn ebyn y Bari a chael gym gyfartal di-sgôr yn ebyn Hwlffordd nos Fawrth, roedd Caernarfon a Bai Colwyn yn gallu sicrhau eu lle yn y chwecha dros droad y flwyddyn. Flint wedi dechrau'n dda, Bale da droad at Phillips o cyffyddiad John Stevenson! Am gyfle i Darren Stevenson. Oh, come on. Mae'n cymryd ti ar I fyny, ond dyna na ddyn, sa'n mwy esgus na ni, mae'n plygin ôl. Fofana ar peniad at Stevenson. George Hughes I fewn amdani. Canavan, y bear ond digonol at Josh Jones. Jones ar erged yn erbyn y postyn! A Sol Ford ar cliriad dihangfa i'r tîm cartra. Yr ymwelwyr mor agos I fynd ar y blaen. Burke, derbyn y Bale yn ôl gan Stevenson, mae'n rheddi Canavan! O'r arbediad yn un da pan ddihangen I gan Alex Brown o'r ergyd gan Jake Canavan. Yn aros yn gawr, da ni'n bod tro'n dweud, mae'n dangos y Schmeichel iddo fo, nid o hyn fel seren, cryf, corfforol yn ei siŵr. Os ti'n mynd i'r loed, os ti'n taro I wynaf o, mae'n neud yr arbediad. Fofana, oedd y golwr ddi ar I linell. Mae dal yna I Josh Jones. Jones ar ergyd o! Mor agos Josh Jones. Mae di taro'r postyn bron a rhoid yr ymwelwyr ar y blaen. Wel, Stevenson a cyfleoedd yn y hanner cyntaf. Josh Jones yn taro'r postyn yn y hanner cyntaf. A rwan mae Josh Jones ar ras. Jones! Josh Jones! Trw goesa Alex Brown a tydi o ddim mwy na mae'r Flint yn ei heiddi. 5 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Bai Colwyn dim y Flint un. Dwi'n cwestiynu golwr Brown efo'i goesa'n gorau dydod. Mae'n agor I goesa yn gofyn, ynda, gwaed I chdi reid ti drwy'n goesa fi met. A dyma mae'n neud. Mae yna gyfle fan hyn. Peniad gan Cumming yn erbyn y traws. Mae Pete I fewn amdani, mae'n dal yna ac yn y diwedd. Mae Flint yn dal gafel arni, ond Jamie Cumming, dyna'r gosa mae Bai Colwyn wedi dod yn yr ail hanner yma. Cagbol at Matty Hill. Hill. Cumming gosod y Bale ac yr glywed gan y golwr. Nath I ddim gweithio Harry Owen ar peniad. Nath ddim yn bell. Cagbol I fewn amdani. Allan gan Jack Thorne. A gyda Canavan. Thorne I fyny amdani efo Jordan Davies! A mae hwnna'n cael ei chaniatáu! A George Hughes sydd wedi union i'r sgôr! O dydi VAR ddim yn rhan o'r gêm ar hyn o bryd, ond mae George Hughes wedi chladdu hi gefn y rwyd. Canavan, gosod ti I Mikey Burke. Edrych am Josh Jones. Jones os ail I fod I Jones. Jones ar ergyd o'r arbediad gan Brown. O, mi'n rath Jones bach yn amlwg lle oedd o'n mynd I osod hwnna. Am gyfle am yr ail I Josh Jones a'r ail i'r Flint. Wan Jake Canavan. Pawb ag eithrio Mikey Burke o'r Flint. Y beniad I fewn gan Harry Owen yr arbediad a mae gefn y rwyd. Mae di croesi'r llinell. Mae hwnna wedi croesi'r llinell. A mae o di sgorio yn erbyn I gyn glwb Harry Owen. Drama. Bai Colwyn 1 y Flint 2. Harry Owen, mae o'n fygythiol ar bob un cic gosod. Ia, byd o'r golwr dweud y well. Mae di bwtsio I flaen o sy'n ei ti'n anoddach. A mae'n crymanu I hun yn ôl I fewn. We didn't deserve anything out of that game then today. That's probably one of the worst performances, especially first half that we've had at Colwyn Bay, which is unfortunate, especially with what was riding on it. But we'll have to take it on the chin. Fy'n ni'n gwybod yn dod I mewn i'r gêm, bod ni angen ennill. Mae'n wedi bod yn amser hir, dweud y gwir, since ni cael 3 points on, mae'n massive, buzzing. Gêm gyfartal Met yn golygu mai dim ond gwahaniaeth goliau oedd mantais y Bari yn y chweched safle. Cyfle I dîm Steve Jenkins ac o'r bwlch tasan nhw'n cael canlyniad cadarnhaol yn erbyn Llan Sawel. Tom Walters dros y gigrydd.
Mynd amdani, o mae'n gefn y rwyd! George Radcliffe y golwr wedi symud i un cyfeiriad ac yna sylwi bod y bel yn mynd i'r gornel bella. Tafledd yn disgyn nôl i Tom Walters. Walters mewn i'r canol. Margetson yn delio fe i ond yn arpeniad gan Gammond. Ond tipyn o gyfle yn fanna i gapten Llansawel Alex Gammond. Tom Walters yn sefyll dros ac ei crydd unwaith eto. George Radcliffe yn gorfod gwthio hwnna dros y traws tro yma. Tom Walters yn chwilio am rediad Oli Anderson. Anderson yn cyrraedd y bel. Will Richards wedi o'i llorio Anderson. Do, mae o wedi. Mae'n gic o'r smotyn. Blair yn fanna gan amddiffynwr y Bari. Alex Gammond yn camu fyny. O, mae George Radcliffe wedi arbed yr ergyd. Radcliffe lawr yn wych i'w ddefo i atal Gammond. I'r canol gan Will Martin, postyn pella, Will Richards ar peniad. Ben Margetson ar yr ail gynnig. Mae'r Bari'n gyfartal. Bron i awr wedi chwarae fan hyn yn Llansawel. A Margetson yn rhwydo am yr ail gêm yn olynol. Jack Fanning fyny'r cae i Llansawel. Tom Walters ar peniad lawr. Oli Anderson yn y cwrt Cosby. Margetson o ddefo fo, di Margetson wedi lorio fo, mae o wedi. Anderson yn ffigur ergyd ac yn denu'r dacl gan Margetson. Di Margetson ddim yn teimlo bod hwnna'n drosedd. Mae'r Bari yn anhapus. O, mae yna ffrio fan hyn. Mae Keston Davies yn parhau i ffrio efo'r dyfarnwr Ryan Kenny. Mae'n cael cerdyn coch. Keston Davies a'r cerdyn melyn yn barod. Wedi parhau i ddadla. Ac mae o wedi cael ei hel o'r cae. Alex Gammond sy'n camu fyny unwaith eto i gymryd y gic o'r smotyn. O, mae George Radcliffe di arbed eto! Gammond wedi newid cyfeiriad y tro yma. George Radcliffe wedi darllen hynny. Cyffyrddiad Blair yn fan'na gan Jack Fanning. Ieuan Owen. Fyd yn ildio'r meddiant. Tom Walters. Rachel Bates. Mil y cwrt Cosby, mae'r ergyd yn dod i mewn. George Radcliffe yn gorfod gwthio honna i ffwrdd. Harry Boston y gosa. Mewn i'r canol gan Mitchell Bates. Tuag at y Boston pella. Mi oedd o'n beniad rhydd i Oli Anderson. Ac mae o wedi rhoi Llansawel nôl ar y blaen. The truth is the game should have been out of sight by half-time. It wasn't. Barry are the team that they are. They keep fighting. They got their goal. And luckily for us, you know, we go and stick a set piece away, a corner away to win the game. Roedd angen pwynt ar Gynarfon i sicrhau lle yn y chwech uchaf ac ar ôl rhediad o 5 gêm gyngrair heb ennill, doedd hynny ddim yn sicr yn y bala. Ond roedd gôl Danny Gossett ar ddiwedd symudiad hyfryd yn ddigon i gipio'r pwyntiau 10 munud cyn yr egwyl. Ergyd Hussein Mahaseb dros y traws doedd cyfle gorau'r bala wrth i dîm Steve Fisher nid yn unig fethu a chael lle yn y chwech uchaf am y tro cyntaf ers 12 tymor, ond hefyd llithro i'r ddau isaf. Brwydr i osgoi'r 5 fydd i am weddill y tymor. Josh Locke gafodd gyfle gorau'r cofis yn yr ail hanner wrth iddi orffan yn 1-1. Dewch ni droi'n sylw ti o'r brig nesa a'r gêm fawr ar gau y castell. Cei Conna yn cwrdd ar Seintiau Newydd, ail yn erbyn cynta, mor syml â hynny. Gyda thîm John Disney a rediad o 6 buddigoliaeth yn olynol. Fydda yna ddim cyfle gwell i geisio cael bwlch o 7 pwynt rhwng y ddau geffyl blaen. Asio llac yn ildio'r meddiant i Cei Conna, Franklin i mewn i cwrt Cosby a fe redodd o yn syth i mewn i Jordan Marshall. Mr Jones y dyfarnwr yn penderfynu bod 'na drosedd. Rhys Hughes, lle mae Pedai roi 5 gol dwytha fo'n y gyngrair wedi dod o'r smotyn a mae o'n canfod y rwyd unwaith eto. 8 munud wedi mynd a Cei Conna sy'n taro gynta. Declan Poole yn ymestyn i gam i lawr yr asgell dde. Dain i warchod o, Poole rhwng y ddau i mewn i cwrt Cosby ac yn mynd i un! Ac arbediad gwych gan Nathan Shepherd. Ond mi o na gam sefyll. Sa i ddim di cyfri beth bynnag. Rhys Hughes.
camu mlaen, tuag at gwrs Cosby, y seintia. Y croesiad ar draws! A Max Woodcock yr eilydd sy'n newydd ddod ymlaen, sy'n dwblu mantais yn ymadiaid. Wrth ni fi mewn i 5 munud ola yr hannar cynta. Mae'n 2-0. Brobl yn troi. Yn y cylch canol yn codi fel dros yr amddiffyn. Can fo Jordan Williams! A prif sgorio'r uwch gyngrau'r Cymru yn dod ar seintia newydd yn ôl i mewn i'r gêm. 9 munud o'r ail hannar wedi mynd. Brobl dros y mur! Ac yn gorfodi Kate Markinson i wneud arbediad o'r safon ucha. Callum West yn dwyn y bêl. Ac yn mynd i hun Callum West. Trai sydyn o amgylch y golwr! Ac efo chydig dros 10 munud i fynd, mae Callum West wedi adfer mantais yn ymadiaid o 2 gôl. Fe ddwnsio fo heibio i amddiffynwyr y seintia newydd, a mae'n 2-1 i Geicona. Jordan Williams yn colli'r meddiant troma. Cyn dwyn y bel yn ôl, a trio loc o bell! A taro'r trawst o 20 llath! Wel, na chi ymdrech o honna, ond oedd hi fod feddi rhychel. Good performance all round from the lads. At times we had to sit in defensively, but then on the counter I thought we were threatening. Created quite a few chances, and then I nicked it in the middle of the park. I did see Max to my right. You'll probably say I didn't, but I did see him. But I thought I can go all the way here, and then a little bit of magic, and then get a nice finish off. Bod Pennod wedi methu ag ennill mewn pedair, roedden nhw'n dal I gafel ar y trydydd safle cyn wynebu Llanelli. Cic rydd mewn safle addawol iawn i'r tîm cartre, 4 yn y wal amddiffynol. Danny Williams ar arbediad gan Higgs. Yr ergyd ar darget gan Danny Williams. Cic gornel gynta'r prynhawn I dîm Lee John. At y postyn pella, Svetkovic yn disgwyl amdani. Parsons. Oedd angen yr arbediad gan Higgs gyda'r gwynt tu ôl iddo fe. Parsons yn ceisio twyllo'r gôl geidwad. Ond Higgs yn arbed dwywaith mewn munud fanna. Sgiliau da gan Hopkins yn troi mewn I drwbl, does dim cic rydd iddo fe chwaith, a dyma Owen Pritchard. Pritchard, allu fynd I hun fan hyn! Pritchard, yr arbediad gan Pennod a Svetkovic sy'n gorffen ac yn rhoi Pennod ar y blaen. 8 munud wedi chwarae yn yr ail hanner. Pwy oedd yno? Alex Svetkovic I rwydo I gôl gynta yn uwch gyngrau'r Cymru. Miles Davies yn troi mewn I drwbl, a dyma Parsons yn bwydo can at Jenkins. Jenkins cyfle fan hyn! Jenkins yn ergydion nerthol, ond chwarae teg I Danny Higgs yn y fan ar lle. Oedd yr ergyd ar darget, yr arbediad yn dda. Gwaith da gan Nathan Wood. Gwaith penderfynol, 3 yn erbyn 2 fan hyn os ydyn nhw chwarae'n dda. Johan Phillips, cyfle I sicrhau'r pwyntiau arbediad da, nid yma tro cynta gan Alex Pennod. I thought the boys played really well. I think they really deserved a point, but unfortunately, Pennod took their opportunity and we didn't. Ar ôl ennill yn ebyn y seintiau newydd ar ddiwrnod ola'r flwyddyn, roedd Ceicona a'i rheolwr John Disney yn benderfynol o gadw I troed ar ysbardyn. Wrth iddyn nhw gwrdd ar Bari. Ond roedd rheswm da gan ddreigiau Steve Jenkins I fynd amdani hefyd. Bydde buddugoliaeth yn I rhoi nhw o fewn trwch blewyn I hawlio lle yn yr hanner ucha am weddill y tymor. George Ratcliffe, William, Callum Sainty, Declan Paul sydd ar draws, y bel rwan yn disgyn I Ian Owen. Wilmot. Marcus yn dweud yr ediad sydd allan I Michael George. Cyfle am greisio fyma. Greisio di mewn gan Markinson, ac dyna chi gôl o fanna gan Ian Owen. Ian Owen yn sgorio I 6 gôl o am y tymor. Hughes a West,
sefyll drosti. Rhys Hughes sydd i chymryd ti. Chwipio i tuag at y postyn bella am arbediad gan George Radcliffe. Mi nath George Radcliffe wneud y hyn y fawr. Dan Roberts. Hughes. West yn troi. Heibio i Barton. West mynd i hun ar ei droed chwith. O, dyna chi gol! Callum West. Fel roced i gornel ucherwyd. Roberts, sgipo'r bel allan i Zeli Ismail. Ismail, ôl i Hulbertson i wynebu fo, Ismail. Troi un ffordd a'r llall. Cael y croesiad i mewn, tuag at y postyn bella. Bel yn cael ei chlirio, tuag at Callum Bradley. Efo'r ergyd a gwaith da gan George Radcliffe yn y gol. Y bel ar draws gan Hughes. Yn cael ei chlirio gan Richards. Yn ôl i Hughes mae'n dod. Cyflawn croesiad arall. Y bel yn dod i mewn tuag at y poster agosa. Noah Edwards. Cyflawn ergyd gan Noah Edwards. A mae Noah Edwards wedi roed Ceicona ar y blaen. Ac ai dyna'r gol sydd yn cael bwlch ar brig y tabl i 1 pwynt. Barton dwy'n y bel. Ond gormod y gyrsa coch oedd yna. Ceicona a dennill meddiant yr ergyd gan Rhys Hughes. Y gol gan Rhys Hughes. A sawl gwaith da ni wedi gweld o'n neud hynna y tymor yma. Rhys Hughes ar ymyl y cwrt. Crymanu'r bel i gonol ucherwyd. Gohirwyd y gêm rhwng y Seintiau Newydd a'r Bala yn dilyn y tywydd garw, felly'r bwlch ar y brig yn cael i 1 pwynt. Mae ras am y 6 uchaf yn fyw tan y gêm olaf rhwng Bai Colwyn, y Bari a Met Caerdydd, wrth i'r Bala ddisgyn i safleoedd y cwymp. Corey Shepherd. Ymdrech o... Anhygol gan Corey Shepherd! Morris a'n bas dreifgar. Yn dod o hyd i Ffwmpa Mwandwyn fan hyn yn y cwrt Cosby. Ergyd i'r gornel! Ffwmpa Mwandwyn yn gorffen yn hyfryd o fyna. Jenkins yn dwy'n y bel. Ac yn dwy'n y bel am yr eildro. Mae'n codi ben. Di ddim yn mynd i. O, mae wedi! Yr ergyd i gefn yr hwyd gan Amy Jenkins. Mahmood. Chydig o le ar ymyl y cwrt. Marian Mahmood yn rhwydo, mae Wrexham yn gyfartal. Nid y cyffyrddiad gorau gan Will Richards, na chwaith Geston Davies, James Crowell, o! Mi oedd yr ergyd yn wefreiddiol gan James Crowell. Dyma Jake Canavan. Daniel Davies ar yr ochr bella, Canavan Bale rwy'n digon edrych am Elliot Reeves, rheolaeth da! O, dyna chi gol! Dyna chi gol! Gampus gan Elliot Reeves! Robbie Wilmot. Mewn i'r coridor yn sicrwydd yna. Ac yna, am gol! Acrobataidd gan Ben Magidson. Gwych gan y Bari. Yn ôl y dawi at Aaron Edwards. Edwards yn cyflymu gam Edwards yn dal i fynd. Mae'n disgyn i Cumming! Oh, Jamie Cumming! Diolch yn sgorio goliau hawdd. Callum West yn dwy'n y bel. Ac yn mynd i hun Callum West! Draed sydyn o amgylch y golwr! Fe ddwnsio fo, heibio i amddiffynwyr y Seintiau Newydd. At y brif adran nawr, a Wrexham oedd i cael estedd yn braf ar y brig dros gyfnod. Y Dolig 5 pwynt yn glir o Gaerdydd hefyd, ond wedi chwarae gêm yn fwy na'r adar gleision. Felly, wrth i'r clybiau gwrdd o'i gilydd, oedd hi'n amlwg byddai'r triphwynt yn gallu gwneud byd o wahaniaeth. Caer bwlch i 2 bwynt, neu gweld Wrexham yn torri 8 pwynt yn glir. Gêm enfawr ar frig y gyngrair felly.
Price. Wedi hi mynd i hun, mae'n taro'r postyn, os y gyfle i Gaerdydd! Yr ail gynnig yn disgyn i Michaela Cook, ond i methu taro'r targed. Ond dyma mae Ffion Price yn gallu neud e. Ti'n meddwl bod hi'n mynd i fynd am y croesiad, a mae'n mynd am yr ergyd ac yn taro'r postyn. Oedd Cynnog yn sefyll yn fanna, Iona. Oedd hi'n barod am y tapyn, ond ia, gret ergyd gyn Ffion Price. Cook, y croesiad. O, na, mae'r bel! Cangymeriad gan yr amddiffynwr. Erin Lyfet, dwi'n meddwl, gafodd y cyffyrddiad ola fanna. A'r bel wedi mynd i gefn y rhwyd. Ia, os wedi diru pel a draws cwrs 6 efo pŵar, mae'n gallu mynd i rwla. Dyma nhw yn dod i lawr yr asgell chwith. Billingham, croesiad. Pasio, Billingham yn gael yn ôl, mae'n mynd am yr ergyd. Ac yn taro'r trawst. Swn i disgo chydig bach gwell gyn Billingham yn fan hyn. Ond ia, Craven, sydd wedi cael ei llaw, wedi sai ar darged, dwi'n meddwl. Holden, ceisio cael y bel lawr. Bartle at Smith. Lily Billingham. Ergyd Billingham y bell. Unwaith eto yn taro'r traws a dyna'r eilwaith. Da ni wedi gweld Lily Billingham yn taro'r traws na. Person dwytha ti eisiau rhaid y bel i arged ochr dy gwrs Cosby di hon. Dyma beth mae'n gallu neud am yr ailwaith yno. Mae wedi taro'r trawst. Am bel gan Ffion Price. Mae'r Llyman wedi mynd i fyny, fydd hi ddim yn cyfru. Mae Cynnog. Oedd hi yn cam sefyll. Cook. I mewn i'r cwrt Cosby yn erbyn Craven. Am wych gan golwr Wrexham ac ar y llinell capten Wrexham Jodie Bartle yn y lle iawn ar yr adeg iawn. Y bel yn y cwrt Cosby. Os na beniad i gefn y rhwyd, Faye Hillier Knox yn y lle iawn i unioni'r sgôr. Oedd Jenkins a Bowen yn gwylio'r bel fel oedd y ddwy chwaraewyr rhedeg tu ôl iddyn nhw. So dipyn bach o ball watching yn dymlaen. Da iawn Hilni Fox, dim mynd y tu ôl i'r amffynwyr a di gael ei ffenniw bel. 1-1, game on. Fiona Barry yn erbyn Craven. Fiona Barry yn y munud ola o'r amser sydd i ychwanegu. Mae Fiona Barry yn sicrhau'r trippwynt i'r adar gleision. Un pel hir dros y top yn y 94 munud, bobl bach. Na di orffan hwnna'n ffantastig. By'n rhaid gohirio'r ornes rhwng Aberystwyth a Llansawel a'r frwydr rhwng Abertawe a'r Seintin Newydd oherwydd y tywydd. Y Bari gipiodd y pwyntiau ar ôl chwalu Pontypridd o 4 gol i 1, tra bod buddigoliaeth i Gaerdydd yn cael bwlch ar y ceffyl o blaen Wrexham. Wel, dyna ni am heno, diolch yn fawr iawn am eich cwmni, ond ni nôl nos Wener, gêm fyw i chi wrth i uwch gyngrau'r Cymru hollti'n ddwy. Y cyfan yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar am hanner awr wedi 7 gyda'r Bari yn herio Llanelli. Ac wrth gwrs, byddwn ni'n dychwelyd nos Lun nesa gyda holl uchafbwyntiau y penwythnos. Tan hynny, hwyl fawr i chi.